Nou pe tann koz Prezidan Larepiblik e li finn ena boukou zafer pou fer la se dernie tan. Eski so rol paret enn tipe konplike pou twa? Be mo explik twa. Le président de la République de Maurice, se nou chef d'État, le commandant en chef de nou pei. Me se osi li ki bizin asire ki konstitision la, li et respekte e ki, biensir, nou demokrasi an plenn form. Prezidan, li eli par bann manm de Lasanble Nasional pou enn manda de 5 an, ki renouvlab. Li bizin ena omwin 40 an e ki li bizin finn res dan Moris pandan omwin 5 an avan so nominasion. Prezidan, so bann responsabilite, li ase sinp. Prezidan Larepiblik, li bizin asire ki tou bann lalwa zot et respekte par lapopilasion, me ki osi bann sitwayin, zot bann drwa fondamantal, zot osi proteze. Li nominn Premie Minis, bann minis ek bann lezot ofisiel, souvan sou konsey di Premie Minis. Donk, li nominn Premie Minis sou konsey di Premie Minis. Savedir, Premie Minis dir li, "Mo konsey twa, to nominn mwa." Me li pa ti Premie Minis avan. Lerla li vinn Premie Minis, li konsey li oubien si. Apre ki enn proze de lwa finn vote dan Lasanble, prezidan la bizin vot proze la pou ki li vinn enn lalwa. E anfin, prezidan bizin reprezant Moris dan bann fonksion internasional ek osi resevwar bann vizit ofisiel. Mem si Prezidan Larepiblik ena enn pozision inportan dan nou konstitision, so pouvwar kanmem ase limite. Anefe, li bizin swiv konsey kabine minis dan boukou desizion ek li pa kapav pran okenn desizion lor so prop volonte. E vwala, se tou pou sa ti epizod la. Mo espere to konpran enn tipe plis quelles sont les responsabilités d'un président de la République. Aster, al fer to fezer, al rakont sa tou dimoun. Se pou sa ki mo la, pou ki to kapav fer fezer avek bann ti informasion ki mo donn twa. Ale, à la semaine prochaine. Bizou, bye bye.